Primeiru-Ministru Kay Rala Xanana Gusmão hala'o viajen ba Darwin, Austrália, hodi partisipa Festival Garma. Primeiru-Ministru Kay Rala Xanana Gusmão ho delegasaun sesta ne'e hala'o viajen ba Austrália hodi partisipa iha Festival Garma ne'ebé hala'o iha territóriu norte Austrália. Xanana Gusmão hetan konvite husi Yothu Yindi Foundation, organizadór prinsipál Festival Garma, ne'ebé realiza kada tinan iha Arnhem Land. Festival Garma konsidera hanesan festival indíjena boot ida no importante liu iha Austrália. Eventu ne'e la'ós de'it selebra kultura no tradisaun komunidade indíjena Austrália, maibé mós sai plataforma ida atu hametin ligasaun ho povu indíjena husi nasaun sira seluk, inklui Timor-Leste no nasaun Pasífiku sira. Iha festival ne'e, Xefe Governu Timor-Leste sei partisipa nu'udar oradór prinsipál no bainaka espesiál iha enkontru kulturál entre lideransa komunidade indíjena no partisipante sira. Festival Garma tinan 2026 hala'o husi loron 31 fulan Jullu to'o loron 3 fulan Agostu tinan 2026 iha Darwin. Festival Garma aprezenta kultura Yolgu liuhusi tradisaun, kananuk, dansa, konta istória no partilla koñesimentu tradisionál. Misaun kulturál prinsipál husi festival ne'e maka atu kria ambiente ida ne'ebé fó espasu ba espresaun no aprezentasaun sistema koñesimentu no kostume tradisionál Yolgu nian no fahe prátika sira iha ambiente kulturál auténtiku. Ema rihun ba rihun sei halo viajen ba Arnhem Land iha semana ida-ne'e hodi partisipa iha Festival Garma. Ekipa kobertura, GMN.